Асессиа аилатәара аартуа Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба иазгәеиҭеит хадаратәла аилатәараҿы ирыхәаԥшран ишыҟоу аҩныҵҟатәи аиҿкааратә зҵаарақәа. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу адепутатцәа, иара убас иахьатәи аилатәара иалахәу зегьы. Асессиа аусуразы иҟоу адепутатцәа рхыԥхьаӡара азхоит, азин сышәҭозар, изаамҭанытәи Аԥсны Жәлар Реизара аилатәара аартуп ҳәа иазысыԥхьаӡарц. Адепутатцәа ирыдыркылоз ақәҵара инақәыршәаны ареспублика адвокатцәа рпалата аквалификациатә комиссиа далаҵан Дмитри Маршьан, иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аквалификациатә коллегиа далаҵан апарламент адепутат Алхас Ҳагба. Ари аколлегиа убасгьы далаҵан Алмас Акаба. Анаҩс ишьақәдырӷәӷәеит апарламенттә хеилакқәа рлахәылацәа рхыԥхьаӡара. Асессиа аилатәараҿы иӡбан апарламент арегламент аԥсахразы аусутә гәыԥ аԥҵара. Дара ҳаԥхьаҟа аус адырулароуп арегламент ашьақәгылашьа азҵаара, анаҩс ауп ианрыдыркыло. Адепутатцәа аиҳабыра азин рырҭеит аҳабла Гәылрыԥшь азааигәара ақыҭанхамҩатә дгьыл анхарҭатә категориа ашҟа аиагара. Убри аан адепутат Резо Занҭариа иҳәеит ас еиԥш иҟоу азҵаара маҷқәа араион анапхгареи аизареи ирыӡбартә азин шрыҭатәу, ишрыцхраатәу анхара зҭаху ауааԥсыра. Адепутатцәа ирҳәеит ари азҵаара ҳаԥхьаҟа ишазхәыцуа. 2021 шықәса рзы имҩаԥгаз аусурақәа ртәы далацәажәеит ауаҩы изинқәа рзы ареспубликаҿы аҭакԥхықәра зду Асида Шьаҟрылԥҳа. Лажәахә аҿы раԥхьа илҳәеит афбатәи ааԥхьара адепутатцәеи лареи аус шырзеицымуз атәы. Агәыӷрагьы аалырԥшит уажәтәи адепутатцәеи ауаҩы изинқәа рзы аҭакԥхықәра зцу аппарат иҳәоу еиқәшәала аус еицыруп ҳәа. Иазгәалҭеит иҳаҩсыз ашықәс азы 200-ҩык инарыцны дара ишрыдҵаалаз, еиуеиԥшым аминистррақәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәа рзинқәа ахьеиларгоз азы. Асида Шьаҟрылԥҳа лажәақәа рыла, хаҭала ирыдыркылеит 150-ҩык. Ажәахә анаҩс ауаҩы изинқәа рзы аҭакԥхықәра зду рҭак ҟалҵеит адепутатцәа рызҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.